apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila yang cantik jelita. Hehe. Teman-teman, di video kali ini spesial nih teman-teman. Aye pengen bagi-bagi pizza. Wow, Aye pengen bagi-bagi pizza buat teman-teman ondel-ondel nih. Kira-kira bagaimana ya reaksinya? Pada doyan kagak ya? Apa pada norak? Yaudah nyok ah, just lihat aja nih videonya. Sekarang ayo pengen kerjain aja kasih cabe, haha, nyok ah.